Jesus di suruten tayamin na may maysa. Pagyamanan tiyama, tiyayat kenimbag na. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panagungar ni Apo Jesus nga nananamon tayo, gapo daytoy nalakam tayo ti biag nga agnanayon, kalpasan nga nagungar ti Espiritu na, iso ti bimaba, nga mangpapabilag kanya tayo, isot mang protektar, so mang tipigsa, kada tayo nga agserserbiken ko na, padantay ko mga titured, nga mangitultuloy ti misyon na. Tapno nga rod may karita ang makiranod, iti dahito na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo ida. Sika na ibaon, tapno pa imbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika asi tutugaw, iti makannawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Apo tulungan na kamkat a pamilyam, katipaay mo tada kami a pinabarom. Pinaraburam ti grasya ti pamati, mairanod kam to ti panagungar ti anak mo, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. Iti maibasa na adaw, iti aramid dagiti apostoles. Intanem ti sumagmamano a lalaki ni Esteban. Managbuteng dagiti lalaki iti Dios, ket dinungdung awan da ni Esteban. Imanamong ni Saulo iti papatay ni Esteban. Iti daytamet lang aldaw, nang rugi tinakaro apan nakaidadanes ti iglesia iti Jerusalem. Nawarawara dagiti amin amamati iti enter a Judea ken Samaria, malaksid dagiti apostoles. Ngem panggep idi ni Saulo a dadaelen ti iglesia. Inuli na dagiti balbalay, ket inyulog na dagiti mamati, lalaki man wenno babae, ket impisok na ida iti pagbaludan. Napan dagiti nawarawara amamati iti amin a lugar, ket inkaskasabada ti mensahe. Simmalog ni Felipe iti siyudad ti Samaria, ket inkaskasabana kadagiti tattao ti maipapan iti Kristo. Inpangag dati si inao ni Felipe. Nagdengdengeg da kenkwana, ket nakita da dagiti milagro nga inaramid da. Nagikikis a rimuar dagiti dakes nga espiritu kadagiti adu a naluganan. Adu pa'y tinaimbagan a parilito ko ken pilay. Kasta unay ti ragsak dagiti tattao sadyay. Isao ti Apo. Da kayo amin a tattao, agdaydayaw kayo iti Diyos ket agdiri kayo. Da kayo amin a tattao, agdaydayaw kayo iti Diyos ket agdiri kayo. Ikanta kayo ti dayag tinagan na, idaton nyo tinagloryaan a panagdayaw ken kuana. Kunayo iti Diyos, nakakaskas daaw dagiti aramid mo. Agrukbab ken ka dagiti amin nga adda iti daga, ket ti pagdaydayaw da itinagan mo, ikantada. Umayo kita enti amin nga inaramid ti Diyos, dagiti nakakaskas daw, apan nakilangin na iti amin a parswa. Pinagbalin na ti taaw ana magaadaga, anagnaan dagiti ammami. Sadyay,
Nagrag-o kami iti naramid na. Agturayng agnanayon, babaen ti pan nakabalin na. Ipen mo addaken ka dagiti sauama ka ited tiyag nanayo na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Addaken ka dagiti sauama ka ited tiyag nanayo na biyag. Ti apod da kumakada kayo. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Kinuna na Esos kadagiti tattao, siyak ti tinapay ti biyag, ti umay kanyak dinto mabisinan, ket ti mamati kanyak dinto mawaw. Ita na sa ukon kada kayo, anakita dakon, hindi kay mat mamati. Umay to kanyak dagiti amin nga inted ni amak, ket ti umay kanyak jakto pagtalawen. Tabim mabaak manipod langit, tapno aramidak ti pagayatan tinangibaon kanyak. Saan ati pagayatak? Ket pagayatan tinangibaon kanyak nga awan mapukaw ko, uray maysa kadagiti amin nga inted na kanyak. No di kat pagungarek to amin ida, inton maudi nga aldaw. Tapagayatan ni amak nga amin na makakita, ken mamati iti anak, adda biyag na nga agnanayon, ket pagungarek to ida, inton maudi nga aldaw. Ti ebanghelyo ti Apo. Dagitoy may ibas-basa tatati aramid ti apostoles ni Idi Calman na panagnakan nga naitanem ni ay napapatay ni Esteban gaputi panagsauna kaadda ni Pablo ni Saulo pa ila idi ni Pablo hampay nga nagparang ni Apo Hesus king kuana hampay nagbalbaliw iso ti dadaulo ti pamapatay ki inanamungan na ti ipapatay ni Esteban ngam dagitoy kay apostoles uray na tayo ni Esteban na ipunpunan haanda nga nagsardeng nga mangiwarwaragawag kin Kristo inyad adda ti nagsao haawanan ti buteng kanyada ta narinadan nga pudno nga nagungar ni Apo Hesusen kadwadan haawanan ti buteng intultuloy daki di ti nagiwarwaragawag sa kunana dito may kunati may maibasa ti aramid dagiti apostoles nagwarwaras da adu ti naimbagan adu ti napabilag ti Espiritu Santo is kanyada na nagtrabaho babaan kadagiti apostoles dati Espiritu Santo iso nga adu ti na imbagan adu ti nagbalbaliw adu ti nasdaaw ken nagpintas nga pampanunutan tayo no may konektar iti maibasa kuna ni Apo Hesus nya ti kunana awan to pulos ti mapukaw dayta ti karina pagungarek to amin ida dayta ti kari nga imbaga na kinagmayat nga pampanunutan tayo nga makikaysa tayo king kuana saludsudan tayo kasano akmet ka nakapsut akmet kasano ka managbasol kasano ka awanan akmet ngam ingkarina nga awan to pulos ti mabati kinamay mayat ati agtalek nga rod kini Apo Hesus nagmayat ang dengdengen nga ibaga na nga an na tayo to pulos nga baybayan haantong umibat kanya kada tayo no di kay di paipagungaran na tayon to iraman na tayo to amin iti panagungar dahil ti kari ni Apo Hesus nga iso timpaaramid ti ama king kuana kaya datayong agsakripisyo datayong agar-aramid ti naimbag ammo tayumet nga pagungaran na tayon to ken ammo tayumet nga datayong nga naekapeng ken kuana babaen ti bunyag makipagungar to tuloy tayo ati misyon na ti agtalek ti agayat agserbi tayo so ti po ay pamunganayan ti pakipagungaron tayo to ken Kristo.
Kumararag tayo kakabsat of nala tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kadapo takan kanayon ang maparagsak kami gapu ti misteryo ti panagtutuok ken ipapatay ni Kristo. Tapno ti diagresat a panagtultuloy mo ti pannakaisalakan mi. Iso kumamot ti mamataod kay agnanayon to aragsak mi gapu ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay amay karigat rumbeng anong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo. Ibunan nagmi apo dagiti pakaidaydayawam. Ngem nang runa unay iti daytoy a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Tani Kristo saan anamingga hindi panangida amang idaton ti bagina ama ipaay kada kami. Ket itasaklang mo, sa lakniban na kami, babaan ti di agresat, apan ang ibabait na isakripisyo, kat no pa'y napapatay sa anin amatay, no di kat agbiagan, adi agsarday. Anansata agragot isang lubungan, iti pan nakapuno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar, kat dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikantada ti imno ti pan nakaidaydayaw mo, kat kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, ti langit ken daga napnuda ti pakaidaydayawam, hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay itinagan ti Apo, hosana iti kangatuan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto ket si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo tayo espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinam, kati paay mo ida kada kami, abagigan dara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo, kat mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik, iso may yawat to, may paay kada kayo. Kasta met akalpasan day di pa ng rabiida nangala iti kalis, nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo, katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to, amay paay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagipyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod pa na ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapot, iti napay ti biyag kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kamken kataempaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kamken ka. Dawatin mi Apo, tada kami makirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pam pay Apo, dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatum kad iday ti sidong taraniag mga pagkakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Haramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to, kaneng gasata na Berhen Maria ngay nati Diyos,
Ninagasat nga usay nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles kan dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mikan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kumati pagarayam, matungpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y, ti kanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Dawatin mi kan kaapo, ti salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok, maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi, ti ginagasa tanam namain mi, kaniti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukuam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, ti agnanayon adinto agsarday. O Apo mi ang Jesucristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga aggapukanyak ti ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, nudikat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumanga da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karing o may kakanyak, namti may salaeng asaom, mapaimbagton to'y kararuwag. Kumararag tayo.
Apo kitaan na kamkad at taom, pinabaro na kami babaen, tiinggakat mo nga aramidan, manipod ti agnanayon, ipaay mo kung mga rod, tamaragpat mi tinaglorya na panagungar to ti bagimi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipag-arikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti inggana. Ti Apo at dakuma kada kayo, bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santo na misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo.